Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play South Park, die rektakuläre Zerreißprobe uff Pälzisch. So, jetzt gehn mer nochmal weiter hier im Polizeirevier. Un ich mag nochmal gucke, ob ich net eventuell hier irgendwas verpasst hab. Ah ja, Mysterion Kontaktinformationen. Die hämmer jetzt ach nochmal zerschmettert. Oder uffgenumme. Ansonsten geht's noch hier zum Pauseraum. Hier hämmer ach noch was. Dokumente, die mer zerschmettern können. Bewachungsbericht zu Mister Jefferson und illegale MP3-Downloads. Genau, Jefferson, das war ja Michael Jackson sein Spitzname hier, sein Name in South Park, sein Deckname. Wo se ihn dann ach für schuldig spreche wollten, nur weil er halt, ja, schwarz is. Beziehungsweise weil se gedacht hän, er sei schwarz. Stellt beim gewählten Teammitglied eine große Menge Gesundheit wieder her. Ja, mache mer erschtmal zwee von denne Dinger. Wiederbelebungsserum hole mer uns ach noch ens. Ansonsten, do hole mer uns auf jeden Fall noch e paar. Do hole mer uns ach noch e paar. Und hoppla. Dann crafte mer noch e bissel was. Und zwar Quesadilla Especial. Die könne mer nämlich echt gut gebrauche. So. Wenn mer 20 von denne hän, is schon mal net schlecht. Dann mache mer ach nochmal zwee. Und dann, ja, war's das erschte Mal. Okay. Hier hämmer nix weiter drin, oder? Nee. Hier hämmer ach nix anneres, was neu dazukumme wär. Und do hier bei de weibliche Cops nur die stinknormale Toilette. Okay. Gut. Dann, hopp. Lern schneller. Gehn mer noch do weiter. Ah ja, Detective Harris. Oder Commissioner Harris. Keine Bewegung. Hey, ich versteh dich. Wirklich. Du denkst, dass Bullen es nur auf Schwarze abgesehen haben. Ja. Ich weiß, es wirkt vielleicht manchmal so, als wären alle Bullen Rassisten. Aber man darf nicht auf all die Fake News reinfallen. Bullen sind Menschen. Wie ihr. Eure Freunde, eure Familie. Menschen, die hart arbeiten und... Nigger! Alter! Lewinsky, du Spast, drauf mit dir! Und schalt den Alarm an! Der Wichser hat auf mich geschossen! Ja, echt mol. Das wird kein Zuckerschlecken, aber wir zahlen's den Bullen heim. Alter, einfach mal druffgeschosse, nur weil en schwarze Bu dort steht. Emblem der Brutalität. Aber das hole mer uns net für 30 Dollar für en 70er Artefakt. Das is etwas zu schwächlich. Und hier is nix mehr. Die NAMBLA Watchlist, ja genau. North America's Marlon Brando Lookalikes. Und das andere NAMBLA waren dann die Kinderschänder. So, in the Soft Room. Ah, der Typ is jetzt leider nimmi do, dass ich dem sage kann, dass sei Gedöns vorbei is. Alter, diese Bilder. Das is so creepy. Ah ja, okay. Das ist ein Überbrückungsschalter. Aber wie kommen wir an dem Geschütz vorbei? Ah, das passt schon, das kriegen mer hier. Damit können es nicht mal meine Tuppergeschütze aufnehmen. Damit können es nicht mal meine Tuppergeschütze. Ah, das kriegen mer hier, Token. So. Einmal so. Und dann könne mer do hochgehe und ausschalte. Es hat geklappt. Und dasselbe Spielche hier. Alter, das is so fertig alles. Und hier ach nochmal. Diese Zeitfürze sind heftig. Oh Mann, da ist noch einer. Ah, okay. Moment. Komm ich so hoch? Der einfach Koks noch neben in de Lüftungsschächte versteckt is. Okay. Ja, den kann ich dann hacken. Und dann mache mer das doch so. Hier kommt das Chaos! Jetzt hab ich dich, Kleiner. Rein mit dir! Uachs. Und Chaos ist sich selbst der Lohn. Sehr schön. Okay, los geht's. Jetzt dann wieder noch zurück. Und do newe is auch noch was. Mönchspunkte-Kostüm. Ja, für de Kampfsportler bestimmt net schlecht. So, dann wieder do hoch. Und hier entlang. Hi, ich bin's, Pauli. Ich hab vergessen, was ich sagen wollte. Oh, scheiße, bin gleich wieder da. Na, gib. Bleib ruhig weg. Okay, dann kenne mer hier noch was baschtle. Tantalum-Beschleuniger. 14 kritische Trefferschaden kann mer do damit noch mache. Moment, gucke mer grad mal, was das für e Artefakt is. Ob das e legendäres oder großes is. Ja, es is tatsächlich e großes Tantalum-Beschleuniger. Sehr schön. Erhöht unser Stats auf jeden Fall. Sehr schön, rein damit. Das alles sind alles nur kleiner, kleiner, episch, groß, groß, klein, klein. Na gut. So. Dreckige Handschuhe für Leibesvisitation. Do is Beweismittel und do sind die Zelle. Okay, in die Asservatekammer kumme mer net rei. Und was hockt... Hey, holt uns raus! Oh, Alter! Token, Gott sei Dank bist du hier. Dad, was zum Teufel machst du hier? Wie vor lauter Schwarze do drin sitzen. Ja, Nicoles Vater is auch noch mit dabei. Sie wollen die Verbrecher befreien! Runter, auf den Boden! Alter Falter. Besiege die korrupten Cops. Mache mer. Ich knüppel euch nieder und sperr euch ein. Das ist mein verfassungsmäßiges Recht. Du bist verhaftet, Verbrecher! Hey, lasst ihn in Ruhe! Puh, die wären relativ hart. Net mit uns. So. Du bist nicht dran. Ich bin es, Wonder Tweek. Ja, du machst erscht mal den hier. Unterkühlt. Ich leg dich auf Eis. Genau das. Die Aussicht lautet vereinzelte Schauer mit möglichem Chaos. Und du? Okay, do steht einer und do steht einer. Ja, das trifft leider nur so. Ich versuch do auf jeden Fall den Typ irgendwie auszubremse, weil die in der Aufruhruniform, in der Aufruhrausrüstung, die sind doch etwas stärker, nehm ich mal an. Scheiße, bin ich dran? Warum tut keiner was? Sehr gut. Dein Arsch ist Geschichte, Freundchen. Ja, noch net. Der macht noch nix. Hier muss durchgegriffen werden. Ja, das war klar. Stopfen wir ihnen das Maul. Hier kommt Mysterion. Gut, Mysterion, hau mal ordentlich drauf. Ja, sehr gut. Das Chaos dich nicht. Und dann kenne mer den Typ auf jeden Fall platt mache. Genau, jetzt weiß ich wieder. Ich wollte dir noch einen Tipp geben. Okay, hier kommt der Tipp. Vertraue niemals der Regierung. Gern geschehen. Ah, Towelie, so unnötig. Weißt du, wozu die Regierung gut ist? Für absolut gar nichts. Ja, ist so gut. Wollen dir alles vorschreiben und hören nicht ab und so eine Scheiße. Fick diese Arschlöcher. Ich hasse sie. So, do heile mer nochmal. Wassermarsch! Sehr schön. Für dich. Ausgezeichnet. Dann gucke mer mal, ob mer den Typ net irgendwie wegkriegen. Ja, mir können en schocke. Ich denk, das is aa net verkehrt, wenn mer den Typ nochmal geschockt kriegen. Zip. Kann der eventuell net so viel mache. Gut gemacht. Beine bereit, Anarchisten. Au! Ich will jetzt nach Hause. Und der da? Deine Meinung aus dir raus. Oh Gott, den Neuen hat's erwischt. Wenn ich nicht dein schlimmster Albtraum bin, will ich's werden. Und uff die Schniss. Den mache mer jetzt noch platt. Leute, wollt ihr meinen Hammer des Chaos sehen? Der ist cool. Ja, Butters, mach se fertig. Ausgezeichnet. Jetzt noch der normale Polizist. Stehen bleiben, Arschgesicht! Gewitter, ihr Leit. Auf einmal ist die Alufolie nicht mehr so eine gute Idee. Braucht einen Muntermacher. Sehr schön. Dann kann der nix mehr mache. Und wir können en platt mache. Die Unterhose von dem möchte ich nicht sein. Nee, so trifft's leider net. Dann mache mer halt hier. Ah nee, das könne mer aa noch net. Schade, Turm könne mer aa noch net mache. Müsse mer hier unnerbreche. Der Rescht machen die beide. Das war echt super, das so. Leute. Sehr schön. Statusschade hat en schon niedergemacht. Perfekt. Hyperglas hämmer noch e Artefakt kriegt und 5,71 Dollar. Sehr gut. Okay, okay, ich weiß, was ihr denkt, aber glaubt ihr wirklich, Bullen verhaften Schwarze einfach ohne Grund? Was würde uns denn das bitte bringen? Wir werden doch diskriminiert, nicht ihr. Wären wir alle schwarz und würden die Zellen mit Weißen vollstopfen, würde sich keiner beschweren. Ich hoffe, ihr kapiert jetzt, dass ihr die Rassisten seid, nicht wir. Was? So, und jetzt geht nach Hause. Ich hab's hackt. Fuck. Arschloch. Okay, dann gehn mer in de Motor rei. Und gucken grad nochmal, was ich do nochmal für tolles Artefakt kriegt hab. Ich glaub, das is das Schlechteste. Und dann ersetze mer das durchs Beschte. Statuseffektschaden wird um 3 Prozent verringert. Ultimativkrafterholung aber um 2 Prozent erhöht. Und unser Stats werden eigentlich ganz gut weiter hier erhöht. Wird von korrupten Polizisten verwendet, um den Erfolg bei Durchsuchungen zu erhöhen. So, die Schwarze lasse mer jetzt trotzdem alle raus. Arrestzellenzugangskarte, wichtiger Gegenstand. Sehr schön. So, die ganze Schwarze werden jetzt erschtmal befreit. Dann können die wieder zurück heimgehe. So. Es ist doch legal, als Unschuldiger aus dem Gefängnis auszubrechen. Natürlich. Ich warte sicher nicht hier, um es rauszufinden. Riecht schwer nach Sammelklage. Oberster Gerichtshof, wir kommen. Token, du musst vorsichtiger sein. Mom, ich hab für Gerechtigkeit gekämpft. Mir egal, wofür du kämpfst. Du hättest dir wehtun können. Das geht gar nicht. Tupperdose spürt keinen Schmerz. Spürt er auch nichts, wenn er übers Knie gelegt wird? Doch. Dachte ich mir. Gut, die Unschuldige sind wieder frei. War nicht so gemeint. Die sind gar nicht so schlimm. Eigentlich sind die ganz cool. Bleib locker, Mann. Die hören das gerade alles ab. Verhalt dich ganz normal. Scheiße, wahrscheinlich verfolgen sie diesen Anruf zurück. Ich verpiss mich. Ach Gott, ich hasse Towelie. Der is so dermaßen unnötig und uwitzig. Okay, hier is sonst noch irgendwas? Nix. Nix, nix. Okay. Do noch e bissel Kruscht. Hier nix Besonderes. Hier mal nix. DVD, übertriebene Gewaltanwendung und du, Sicherheitsvideo. Polizeidrohnen, Überwachungsvideo. Ansonsten is hier nix mehr von Interesse für uns. Alla hopp. So, eventuell noch die Akte. Liste mit Personen, die gegen die Toilettensicherheit verstoßen. Oh, do bin ich bestimmt mit dabei. Warte mal, das sind doch auch Überwachungskameras. Nee, mit denen kann ich aber auch nix treibe. Nur kaputt mache. Mache mer se kaputt. Mache mer die auch noch kaputt. Zerschlagener Bewegungssensor gibt's do noch dafür. Und zip. Sehr gut. Zerbrochene Linse. Und do is auch noch was. So. Zerschlagene Bügelsegel mit Hotdog. Oh, do geht's auch noch irgendwo hier. Beweismittel, Beweismittel. Könne mer dann durchgehe. Ah. Alter. Ja, so en abgeschlagene Kopf. Moment. Is das net so Homo-Ehe mit Schwarze und mit dem Weiße? Alter. Gut, dann mache mer noch hier und hier. Do komme mer dann auch noch dra. Und hier hämmer Lied des betrunkenen Ritters, Artefakt. Ah, das war der Bad Dad bei der Baseball-Episode und Verteidigermaske. Sehr schön. Hole mer uns auch gleich. Was is denn, ach so, Artefakt? Ziegel der Freiheit oder der Hörner der Erbärmlichen? Gucke mer grad mal. Ja, Statuseffektschaden wird etwas zurück, aber der Rückstoß-Kombo erheblich verbessert. Sehr schön, nemme mer. Trophäe erhalten in Gold, tief sitzende Macht. Wahrscheinlich, weil ich Machtlevel 600 erreicht hab. Könnt ich eigentlich schon, ja genau, könnt ich druff wette. Weil ich Machtlevel 600 jetzt erreicht hab. Und hier hämmer Glas mit Blut von Baby Fark McGeesex. Der Alien aus der Episode mit dem Derby-Auto. Alter. Wo geht's do lang? Do is gesperrt? Nee. Okay, ah, das war hier Beweismittel. Okay. Dann bin ich do durchgange, genau. Von do rechts bin ich kumme. Kenne mer wieder hier durch. Ah, Moment. Kann ich bei der Bob was mache? Nee, die kann ich net runnerschieße oder so. Na gut. Geh mer wieder do zurück. Von do kumm ich. Do muss ich wahrscheinlich hiegehe. Ist das nicht ein bisschen übertrieben? Schon, ja. Was so stinknormaler Kleinstadt- oder, ja, besseres Dorfpolizei is es schon etwas übertriebe. Aber ich will do newe auf jeden Fall aa nochmal hiegucke. Ja, dass dort noch irgendwas is, was ich möglicherweise net gesehe hab. Ah, ja. Drunk Tank. Kann ich do irgendwas mache? So. Alter. Du bist tot. Du bist tot. Okay. Wenigstens war der letzte Speicherpunkt hier. Do kann ich jetzt nix mache, wie's aussieht, ne? Nee. Also wie's aussieht, kann ich do nix mache. Nee, noch net. Ich glaub, hier kann ich wirklich noch nix mache. Okay, das kommt wahrscheinlich noch. Geh mer nochmal dort hie. Und Ich sehe nirgends einen Schalter. Ganz einfach Token. Ist das nicht? Wir müssen vielleicht den Strom abschalten, so wie letztes Mal. Ja klar, müsse mer. Oh nein! Ups. Du bist tot. Okay, dann noch einmal. Ich sehe nirgends einen Schalter. Ja, stimmt. So. Zeitfurz und dann das Ding wegziehe. Sehr gut. Diese Zeitfürze sind heftig. Wir müssen vielleicht den Strom abschalten, so wie letztes Mal. Und Geil! So wird's gemacht. Einkommenstabelle für schwarze Einwohner. Alter! Und was kann mer dann hier mache? Human Kite wahrscheinlich. Ja, dann geh mer mit der Furzkur do hoch. Aber ich gucke, was hier abgeht. Ah. Knast-Tattoo gibt's hier noch für uns. Okay, interessant. Ansonsten kann mer hier nix abstelle, nemm ich an, ne? Nee. Schade. Okay, dann noch einmal. Und hoch mit uns. Startbereit! Wow, wow! Ja! Ha! Das hast du wirklich drauf. Ausgezeichnet. Also mir ist das hier irgendwie gar nicht geheuer. Ja, net so wirklich, ja. Do kenne mer aa nochmal wieder hacke. Und hier wieder. So. Mache mer das noch einmal? Boah, das is immer so räudig. Jetzt hab ich dich, Kleiner. Hier. Und Oh, wow. Ciao. Sehr gut. Beide lahmgelegt. Oh, du bist wieder da. Ja, dann wieder runter mit uns. Bereit? Natürlich. Hier. Wir haben's geschafft. Wir sehen uns. Ausgezeichnet. Hier wieder raus. Do is nix weiter. Und Vernichtungsüberkipper-Rezept. Gucke mer uns aa mal an, was das Ding is. Vernichtungsüberkipper 100. Oh, 105 sogar. Huiuiui. Gucke mer doch mal, was das für e Ding is. 105, is das e großes Artefakt, oder? Nee, 100. Vernichtungsüberkipper. Okay, Gesundheitswiederherstellung macht das und kritischer Trefferschaden macht's runner. Okay. Oh, dann gehen die bestimmt richtig ab, wenn do 100 Minimum is bei den epische Dinger. Gehn die bestimmt richtig gut ab später noch. Alla hopp. Dann geht's hier weiter. Okay, wir müssen uns an dem da vorbeischleichen und dann zur Tür. Die South Park NSA. Do hämmer Toolshed. Un dann mache mer das. Toolshed ist da. Boah. Un watsch. Ja! Boah. Dieses Geräusch. So, jetzt könne mer das Ding uff sein Schädel falle losse. Nice. Ausgezeichnet. Ich mein, nice, los! Nice, sag net nice, bitte. Uah. Dann hier. Un wieder der Hamster. Alter, was beobachtet der die ganze Zeit, wie die Leute irgendwo hiekacken? Stimmt, nur wie die Leute uffm Klo sitzen, für die Klosicherheit gab's ja ach die Episode dazu, wo Clydes Mutter stirbt, weil der Clyde uff dem Klo die Brill net hochgemacht hat. Nee, weil er se net runnergemacht hat, so rum. Un do werd überall die Klosicherheit eigeführt in South Park, wo man sich dann aaschnalle muss uffm Klo. Okay, jetzt komme mer do ach durch. Un jetzt der Endboss, oder? Soll ich dir sagen, was ein Bulle ist? Nicht mehr als ein Sklave. Ein Roboter, der nicht denken, sondern handeln soll. Die wirklich Bösen sind die Politiker. Eine Bürgermeisterin, die in ihrem Büro sitzt und uns erzählt, dass wir uns ändern müssen. Wir konnten sie nur loswerden, indem wir die Verbrechensrate ankurbelten. Und jetzt können Cops es endlich wieder auf die alte Art regeln. Seht ihr nicht, dass das besser für alle ist? Wah. Scrambles. Was? Du hast die Katze gefunden, Arschlord! Freedom Pals, wir haben den Polizeichef! Ganz oben! Was soll ich sagen? Ihr habt mich an den Eiern. Zumindest fast. Wisst ihr, nicht alle unsere Gefangenen sind schwarz. Wir haben nämlich auch einen Weißen hier. Das ist eine Falle! Tut mir leid, aber ihr lasst mir keine andere Wahl. Er sieht super aus. Isst die geilen Sandwiches. Man nennt ihn Jared und er sieht immer noch super aus. Igitt. Wah. Hey Kids, wollt ihr was Süßes? Oh fuck, Jared. Ich will das nicht mit ansehen, also entschuldigt mich. Na, jetzt geht er aber auch mit dem Kater weg. Was das für ein hässlicher Kater war, is. Besiege Jared. Sex im Knast ist extra heiß. Was ein widerlicher Typ. Okay. Dann treffe mer so net. Nee. Wollt ihr Kids mal mein berühmtes Superbaguette sehen? Dann, igitt, geh fort, du Widerling. Nee, Mysterion ach mal weg. Un do hole mer en Lakai. Angriff, Lakai! Ándale! Den könne mer jo vormarschiere losse. Und jetzt? So, der darf sich ruhig treffe losse, das is egal. Dios, perdóname! Oh, ich glaub, du müsstest mal was essen. Mikroaggression! Schlag ihn! Alter, wie der schon aussieht. Das is ein widerlicher Typ. Keine Kinder in Fummelreichweite, frustrierend. Wäh. Nix do. Gott sei Dank! Ich werde dich bestrafen! Ja, der trifft dann trotzdem net. Rentner verprügeln ist ja noch irgendwie vertretbar, aber ein ganzes Polizeirevier überfallen ist echt eine heftige Nummer. Manchmal müssen Superhelden das Gesetz auch umgehen. So, jetzt den Hansel do mal wegschleudern. Oder zumindest erwische. Deine Eltern sind bestimmt stolz auf dich. Naja. Mysterion. Er kann leider nix mache, weil der immer nur lineare Angriffe hat. Ich bin jetzt bei den Guten, ihr Bösen. Und Butters verwirrt und schockt einen Gegner. Sehr gut. Zup. Du hast mein Ah, immun. gebracht. Gut, Lakai, schlag druff. Ah, oh, zierst du dich, Süßi? Oh Mann, Bäh. so abartig! Keine Kinder in Fummelreichweite, frustrierend. Das gibt ein ganz schlechtes Karma für dich. Ihr könnt's immer noch schaffen. Wah. Autsch, meine Nippel. Ein Sturm zieht auf! Ja, dann beleben wir erscht mal hier wieder uns. Okay. Wir gehen zurück und hier gibt's noch en Geschützturm. Den kann er dann mit dem Sandwich vergewaltige, dieser kranke Arschloch hier. Emol druff uff die Schnut. Weiter so! Ich muss zugeben, ihr seid ziemlich hart drauf. Aber ihr habt keine Chance gegen AIDS. Duftende Lakaien sind besser als AIDS. Glaubt ihr, es ist einfach, Mr. Vogels PR-Team zu sein? Ich hab seit 2 Jahren nicht geschlafen. Boah, nee. Die machen das alles wieder zunichte, was ich grad gemacht hab. Gewitter, Leit. Es läuft alles genau nach meinem PR-Plan. Ja. Uff den druff. Los! Sehr gut. Leg dich nie mit unsterblichen Viertklässlern an. Überlassen Sie diese Kinder uns, Mr. Vogel. Danke, aber im Umgang mit Kindern habe ich reichlich. Bäh. Was ein Widerling. Dem Chaos darf nie Ordnung entspringen. Na gut, der Lakai kann jetzt ach nix mache. Und abgelaufen. Weg is er. Keine Kinder in Fummelreichweite, frustrierend. Alter, was ein ekelhafter Scheißkerl. Könnte Chaos hier sein Ende finden? Okay. Bäh. So, heil mol ihn. Ich hab genau das Richtige. So, gut. Ultimativkraft is ach schon bereit. Dann locke mer die mol alle uff uns. Während er blockt, is sowieso gut. Ihr könnt mich nicht ärgern. Unfug machen mit Kindern ist mein liebster Zeitvertreib. Alter! Operation, dass Jared zu 70 Prozent wie einen normalen Menschen aussehen, ist ein Fehlschlag. Abbruch! Gut, den Hansel hämmer uff jeden Fall noch erwischt. Ich kann mich kaum bewegen. Hört dieser Tag niemals auf. Hier kommt Mysterion. Jo, und schlag den Typ zu Brei. Ja, fühle, wie das Chaos dich durchdringt. Wie der sich schon bewegt. So. Der wird jetzt erscht mol unnerkühlt, damit der kee Heilung bringe kann. Heidewitzka. Die Unterhose, von dem möchte ich nicht sein. Gut, mein Block is jetzt leider weg. Und dann mache mer das doch so. Damit mer die noch erwische könne. Und hoffentlich mache mer den annere schon platt. Sehr gut. Der trifft jetzt erscht mol nix hier, der Turm. Abgelaufen. Weg is er. Los geht's. Gut, Mysterion macht den Hansel fertig. Sehr gut. Wir sollten uns zusammentun. Mysterion arbeitet allein. Aber wir arbeiten doch jetzt schon irgendwie zusammen. Mysterion arbeitet allein. Na gut, okay. Okay, Wiederbelebung. So rum. Wonder Twiggle zu Hilfe! Puh. Also es is doch en härterer Kampf als gedacht und dann wird die Episode heut ach mol wieder e bissel länger als e halbi Stund, also sorry. Aber es is einfach so. Puh, los geht's, Leute. Gut, den Hansel mache mer jetzt ach noch platt. Zack. Oh Mann, wie soll ich jetzt noch meine geheimen Gelüste unter Kontrolle halten? Gar net, du widerlicher Scheißkerl. So, bitteschön, der is für dich. So. Ah, okay. Nee, passt. Wir könne ach mol das ausprobiere. Okay. Tut sich do noch irgendwas? Oder hängt's jetzt? Oh nee, bitte net. Bitte häng net. Oh, scheiße. Nee, ich glaub, das hat sich uffgehängt grad. Fuck. Sorry, ihr liebe Leit. Das geht jetzt leider nimmi gut. Ich würd sage, mir sehn uns morje hier wieder bei Let's Play South Park, die rektakuläre Zerreißprobe uff Pälzisch im Kampf gege den Hansel wieder. Also machen's gut und bis morje dann. Eier Yankee.